baran sua pagi, murai Allah bagi rusuhnya malah hati. Tuan kanduang mengadu dua bamanuang. Dasia ayam mangali mambau dinai sansan malie tuan manangi antah de apola sabab karanonyo. Tuan mandanga bunyi lagu sayun-sayun sampai itulah ganti niat hati menyampaikan salam rindu. Denai bahi bo hati, iyo bahi bo bana malie tuan bamanuang sambil duduk manangi yo surang diri. Mandanga bunyi lagu sayun-sayun sampai itulah ganti niat hati menyampaikan salam rindu. Bo hati, iyo bahi bo bana malie tuan bamanuang sambil duduk menangi yo surang diri, sambil duduk menangi yo surang diri.